guys. So, dito lang ha. Dito. Upo ka dito. Upo ka. Upo kami dito. Sa gilid. O, saan na naman kayo yan? Yan lang. Yan sila ha. Yan ha. Sa gilid na lang. Pag bumaba, yan o. Kulit-kulit na. Oh, bumaba. Ayan sila makulit Dito na, dito na. Dito na, ayan o. Ayan o. Ayan. Yeah. Yeah. Ayan, ang kukulit nila. Diyos ko. Ayun na. Ayan guys. Talagang makulit kasi mga to. Wag bumaba dyan Ay, wag! Wag! Kulit kasi. Wag! Up, dito na. Dito si Papa, Dito si Papa, Papa, Sobrang kulit nila. Isa. Dito. Yan sila, sobrang kulit, Yan, makulit.